Gayunon ang bibig eh. Selfie! Hoy! Hoy, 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 hoy! Gumilid ka dyan, hoy! Gilid na, hoy! Gumilid ka na, hoy! Gumilid ka na, hoy! Ta baka kung may umagi digdi, narunot ka! Huduman ka sa gilid mag-selfie! Ma-selfie sa tao kan tinampo! Dai man tabi, ta pigkukua ko tabi su view. View kang kabuana! Ta kung dapat pag napitan ka dyan, oh. Picture ka, dapat kaipuhan ki view. Iyo, kung magpara-picture ka man sanang dai mo kua ang view, dai ka man sanang gayon iyang paghilingaw. Magayon ngani ang view. Eh, ta kung naipit ka dyan, nabangga ka dyan ki truck, dai ka narunot. Ano, may diferensya ang payo mo, Nonoy? Dai pa man, ta dai pa man may maagi. Pwede man baga maggilid. Ay, sus! May dai dyan, o nadadangog ang ano, ang makina. What? Oh, dai nadadangog ang makina. Ay, oo. Ay, sus, Maria Josep, makatakot pala. Pwede na tabi digdi, digdi sa Yan, dyan ka. Digdi tabi sa kale, pwede na digdi tabi. Aw, bako dyan. Ta mano ka man dyan sa kale? Baga ang pigahanap mo, magayon na view. O, digdi, baga magayon naman ang view, oh. Nasa gilid. Pig-ano ko kaya, so tinampo, bra, pasiring sa Mayon. Ay, Mayon na. Kung Palusot na ini sa Mayon, pasiring naman. Hindi baga ang dalan, no? Ta iling-iling bagang Mayon. Harayo pa tabi, ano, Noy? Ta ini, isla ini. An Mayon, pasiring pa an duman. Harayoon pa tabi. Nata nasa ibabaw? Aw, natural ngani, ta Mayon. Siyempre, takumbo. May Mayon na nasa baba. Ah, iyo. Ano man tabi? Uragan kaya ako, Nonoy, kan mga nagpipiricture digdi. Iyan ang tigbabarantayan ko. Dai na lugod ako nangingiturog sa buhay ko. Bako ko man ini trabaho, ang magbantay sa indo. Para ngunyan pa mas kadigdi. Ako mas natimingan mo. Kaya na nga, kasubago naman may tuminimplang dyan. Tuminimplang? Oo. Ay, nagmamaneho, sus, Maria Jose. Nagbutas sa silinyador. Nagselfie. Ano ang nakuha niya? Bako na buminaring ka? Ako baga nagbuhat. Iba man tabi ako. Ata ngani, Nonoy, dai na magparadunong. Ito, kamo pa ang tatao sa gusgos. Gusguson ako sa kinaban na ini, 99 na ako. Baka tabi. Makakakuha na ako kan 100,000. Bakit tabi pig-ulian ka na? Kaya oro balik-balik ka naman digdi. Pig-ulian na tabi ang naghahadit sa indo? Aw, dai man tabing problema ang pagmakulog, ang naghahadit. Kundi kung paghali ko na naman ang itara mo, iyo man giraray, iyo man giraray an. Mag-ingat kamo tabi, Nonoy, ta ini tabi kurbada, pababa pa, kung kamo maipit, kairak man kain sa indong pamilya. Tama ka man tabi, Lolo. Kisay itong kaibahan mo duman o kasubagong babaye? Ay, dai man akong kaibahan na babaye. Na kisay ngani itong naglalakaw-lakaw na pasiring may nakapayong ngani? Aw, inda, bahala man sa buhay niya. Nahiling mo ang kaibahan mo, pigdidiharan mo. Dai, mahiling kami sa video. Hindi man si Lolo man talaga, oh. Ang anuhan mo sana, ang pagsilpi ko, bako kung sumusil sa mga babae, babaeng nakapayong na iyan. At auto nga, irikang na, auto pababa baga. Masain daw ito? Ay, bahala man sa buhay niya. Baka kakabaklay. Baad ba hugas, ta may tubig dyan sa may kunya, may saguraw. Ah, baad. Oh, sige na, Nonoy, ta. Mag-iringat kamo basta. Selfie. At baga dai ka dyan magtahaw. Ay, bahala ka dyan. Magkabulundog ka dyan.